busuk menam bebak Tripura hastini lukurok no sawi mano abono karei bebak hauni lukurok bo haino sawi mano sak by sak nei aming khi phoptui phoplaijak tongmani tipra motharo bebak Tripura hakuplung phiaba meikumo haplok pekhokti khlaino ha pekhokui kok kaisa viral ngai kok kasoi phaika karbook subdivision ni kok talkran talni nokha salchini ni salo karbook subdivision no tipra motha bai lu ajija panda salsani salono kaisa kilometer kaya ni bisingono kainei kok sap panda songsajak mani kok norogui social media wo viral onglajak tei kethalayani tei thansa ni kok sanai rokni bisingo thansa krini mangpli viral ongui tongmani Tripura hastini lukurok sawino mankhana bebak Tripura hastini lukurok no sawi manlayo block president seglayei dal bidal borogrok block president englaimani kok obo directly kok Tripuri khorang sana thangkangke obo buskang 2023 ni election ni jorawo MLA Ticket manani bagai seglaimani kok kalayo Tripuri khorang khanawi nai mani Tripura ha kapulung kaisa constituency wo bubagra bebak no kok rajak buskango bubagra anose candidate nai hini kok rajak phiaba kubui sabo obotamo thokaida eba borok de nahor tamo abo lukurok sawi mananango nangkhangkei bubagrano direct kok sungna nango tamni bagi hinke Tripura ha kapulung obono rajniti solai tongoi tongo bubagrani mongwe borok soton layei ang MLA mannai ang minister mannai hnai borok thum layei bubagrani mong phallayei tongmani mangpli Tripuri khorang nugui tongo u kokno sawi Tripuri khorang bubagrano chubawi kok samani kokya eba Tripura mothano hamjagui jole jagui kok samani kokya nungbu phalichakhana bobo phalichakhana tabukni jorani borok ongui nung beba kok saimana nango aboni bagui se Tripuri khorang u kokno kok samani kok kebonos u kokno silchawi phonna u kokno sawoni kok silchawi kok samani kokya phiaba Tripura hastini lukurok sawi manlaya ongui manan opti hai bebak Tripura tewono ongui tongo Tripuri khorang bising kok sawi manmani kok phiaba jora jefru khlai Tripuri khorang afruno a kok sawana phiaba tini Tripuri khorang kok samani kok khe karbook subdivision ni kok norugise kwbangma borok yaphano kisa misa borok rok sawino mankhana talkran talni nokha salchini ni sal sangrong salni jorawo karbugo kaisa karbook subdivision ni Tripura mothani dal bidal sengkrak rong norugui kaisa kok chap mung panda ngmani phiaba nukjakha thanchani kok sanai borok rokno thancha kreini mangpli kasoi phaikha babisau khei chonjoi maring ni team pilonjoi parani committee holo meeting khlaimani tei babisa khei hiranmoi Tripura ni team karbook bazar ni party office khlaimani kunino joint president bubagra produt tamni bagi borokno joint president markha obo jotto borokno srai ingkhana assistant ngai mano phiaba joint president tamni bagai ukok srai karbook ni Tripura mothani samung tangnai rok thansa krei abo busuk se lasima singsa Tripura hastini lukurok ni bagai abo kaisa surungmung sak by sak thansa krei bahai khlaiei boino thansa nani kok sanai tabuk naithai kok obono 2023 o sabo Tripura mothani Sanjay Manik Tripura de Tripura mothani MLA Ticket mano eba hiranmoi Tripura de Tripura mothani MLA Ticket manno Sanjay Manik de MLA ni bagai ano mar nai hunno eba hiranmoi de ano MLA ni ticket marno ni hunno eba hiranmoi ni team de hunno eba Sanjay Manik ni team de bonorodi ni sano ukok balai kheno sarai ongkha talkran talni nokha salchini ni sal sangrung salni karbook subdivision o Tripura motha bai songsajak pandano rogei tei obosung jottono Tripura hastini lukurok nubu nukha social media o thansa nukjaglia karbook Tripura motha hnoi hwnkhei ukok balaino srai karbook subdivision o Aming khi phoptui phoplaijak no tongoi tongmani thansani kokno rogei Tripura motha phiaba obtahike Tripuri khorangni mangpli unro karbook no simin nuklak buskangni jorao Tripura hastini dal bidal ni thayo norok nuknai
tabuk naithai abono buskani 2023 ni chongmari wo general area wo BJP CPIM Congress Trinamool Congress Amra Bangali Aam Aadmi Party nide laino eba tipra sabari okhe motha bai motha angse seat mana nango angse seat mana nango hnai kok banglayui election ni gana ni jorawo dal bidal thayo thangai tipra motha koruk laimani mangpide nugno tabung nai singthai abono u kogno tripuri khorang tamani bagui sa hangke jeng jotono sawi mano yongla ser kaya no kok krino kok langka ahai no kok ka bukasaya hubun hunjaya